Оттон Бүлүү улууһугар бу кэмҥэ бэһис кылаастаах куттал суоһуур, уот нэһилиэктэргэ, сайылыктарга чугаһаата. Баһаар уопсай иэнэ 64 тыһыынчаттан тахса гектарга тэннэстэ. Сиһилии улуустаах корреспондеммыт материалыгар. От ыйын 16 күнүттэн Бөтүҥ нэһилиэгэр турбут ойуур баһаара күн бүгүн нэһилиэккэ 2 километр чугаһаан турар. Баһаар уопсай иэнэ 1900 гааттан таҕыста. Манна олохтоохтор, мобилизованнайдар ити курдук барыта 76 киһи, аҕыс техника от-мас үлэтин умнан туран түүннэри-күнүстэри уоту утары охсуһар. Бу бөһүөлэкпитигэр лаппа чугаһаан кэллэ. Күн бүгүн биэһүнчэ киһи, биэһүнтэн тахса киһи үлэлии сылдьар нэһилиэктэн уонна Дьокуускайтан Чурапчы, Уоһардан ПХС хамаандата кэлэн үлэлии сылдьар. Биһи нэһилиэкпититтэн 100 киһини Бүлүү куоратыгар уонна Кыһыл сир бөһүөлэгэр ыытылаатыбыт. 100 киһини үксүлэрэ оҕолор уонна дьахталлар уонна кыаммат араҥаттан. 2003 сыллаахха тэриллибит сүүстэн тахса төбө ынах сүөһүлээх Сиккиэр бааһынай хаһаайыстыба Дьөккөн нэһилиэгиттэн 5 километр тэйиччи турар. Манна балаһыанньа эмиэ уустук, ол курдук уот сайылыкка чугаһаан эрэр. Сиккиэр бааһынай хаһаайыстыбаҕа бу төгүрүйэ примерно сорох иринэн 200 метрэ, сорох иринэн 500 метрэлээх иргэ баһаар турар. Тон ааста. Ол гынан баран бу хаһаайыстыба мэччирэҥэ суох хаалла. Өссө биир улахан баһаар Лөкөчөөн нэһилиэгэр турар, уот күүстээх Верховойдуур. Бу нэһилиэккэ дьон оттообут ото үүтээн уокка былдьаннылар. Бары баһаардарга Амурскай уобаластан, Забайкальскай крайтан, итиэннэ атын оройуоннартан анал үөрэхтээх дьон көмөҕө кэлэн сылдьаллар. Тыала күүһэбэт. Биһиги өттүбүтүттэн нэһилиэктэн чуордун биэс киһи үлэлии сылдьар билигин. Дьоммут улуу 12 чыһылаттан олох сынньаммаккалар үлэлээн хамсаанап сэниэлэрэ иһиннэ. Оройуон үрдүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ бэһис кылаастаах аҕыс регистрацияламмыт ойуур баһаарын уопсай иэнэ 64 тыһыынча гектартан таҕыста. Дьон наһаа сылайда, эбиитин куйаас, ону сэргэ тыаллаах күн-дьыл туран, уоту торохсуһарга ыарахаттар үөскүүллэр. Баһаардар территориялара уопсай улахана дьикти. Онон күүскэ үлэлиэххэ наада. Бүтэһигэр дылы олох суох оҥорорго дылы үлэни ыытар наадалаах буолуо. Ол гынан баран бириэмэ наада манна. Бүгүн Б-200 самолет түөрт рейси федеральнай трассаҕа турар Дьөккөн, Бөтүҥ, Лөкөчөөн итиэннэ Кыһыл Сыыр баһаардарыгар оҥордо. Барыта 32 тонна уу ордук сэрэхтээх баһаардарга кутулунна. Александра Хабычарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.